Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Полған на кізі позы ӧскен, тӧреен чирін иң истіг, иң сіліг чирге санапча нимес пе? Кӧбізі ол хынысты чӱреенде ал чӧрче, пірезі тізең ах чарыхха сығарча хоостарында, кӧглерінде алай хоос сӧсті. Андағларның санына кірче Таштып аймааның Пыдырах аалының чуртағҷызы Иван Егорович Чебочаков. Хайзы кізілер аны «Хабар» газетаның хабарҷызы тіп танирлар. Полған на кізі позы тӧреен-ӧскен чирін иң истіг, иң сіліг чирге санапча нимес пе? Кӧбізі ол хынысты чӱреенде ал чӧрче, пірезі тізең ах чарыхха сығарча хоостарында, кӧглерінде алай хоос сӧсті. Андағларның санына мин кирерҷікпін Иван Егорович Чебочаковты, Таштып аймаандағы Пыдырах аалның чуртағҷызын. Хайзы кізілер аны «Хабар» газетаның хабарҷызы тіп танирлар. Минің ол чир-суғҷым полча. Аннаңар аның хабарлары пастыра мин тӧреен-ӧскен аалымнаңар кӧп чапсых нимелер піліп аладырбын. Ағаа хоза ол Пыдырах аалның мының алнындағы чуртағҷыларынаңар илееде ниме пілче. 50–60 чыллар аразында минің 1850 чылдаң сығара 900 чылларға читіре ол изере тӧреен ағаларым ещё хазых полған. Пісте прайлары чыылыс парҷаң полған, а семьяда абам самый кічіг полған. Андар чох Моолдарға чыылыс килҷең полғаннар. А олар иди чыылыс парза, улуғ пес ӱстӱне сығып алып, азахтар салбағын салып, тыңнап одырбаҷаңмыс. Улуғ иҷем ол тустох 100 часха чит парған полған. Аны пастағызын «Хызыл аал» газетада сығарғаннарында 113 частығ тіп искіргеннер. Анаң соонаң пір хати вот авторларынаң тусалтыр мин. 125-ке чит парған тіп чоохтааннар ох. Газетада иҷем ниме хығырып пілбеҷең полғаннар, а мин школа парғалахха букваларды разбирать полчам тіп. Позым хайдағ нимені хығырчам, пілбинчем. А олар хығыртып салзалар, меге хынығ ла, тадырада хығырып пирчем. Ол сағызымда халтыр андағ нимелер. А вот улапчахтарның чоохтары пазымда халтыр. Улуғларының чооғы хоостыра Иван Егорович аалның кӧскенін сағысха кирче. А олар мының алдында хайди чуртааннарын прай найматта подробно чоохтасчаң полғаннар. Удур-тӧдір. Ӱннеттең пір кізі пылас чоохтабинча, а мының алдында хайди полған, удур-тӧдір чоохтасчалар. А иди вовсе хынығ ниме. Вот парызында казак тиибігде казактарға хыстырыбысханда, ол амғы орнында аал асхынҷах пол партыр. Анаң Тӧңпазынаң пеергі сарына, Паға читіре сарығ ол пілдіріне, туралар изере парыбыстыр. Аал пеер алдыра киліспеҷеңміз. А теедіг ол нименең совхозтың, колхоз садынаң сығара пу сӧӧктерге читіре пазох туралар турғлаптыр. Иди тари-тари, мының алнында мал тударға мағат полған полбас пізе. Пу хти чуртабинчалар, а тари-тари туралар турғыс. Пеер алдыра хыстырыбысханда, пу Тастых пазынаң килген чирлерде прай казактар пылас паптыр. А пістің чонға хыра салҷаң чирлер чоғыл. Анаң пу сарынзар киліп алып, мыннаң пастап, сағ ол пілдірі, Чиркӱскенге читіре, сала ла чахсырах чирлер полза, корчевать полыпчаза. Хыра тартып тоғынҷаң полтырлар. Ам кӧрінминче. Теедігі хырды кӧрерге андағ ол. Аның ӱстӱнҷе кӧлей устары піди сеткалар чілеп, алтыннаң кӧрінҷең полған ачыхтар. Саңай корчевать полған чирлер. Казактар пу чирлерді прай занимать полысханда, аалдағы кізілерге чир дее халбинча. Аннаңар прай тігзер тайға пӱӱр чирге хыстырыбысханнар. Анда име чуртаҷаңнар. Ибде дее хысхызын хыстап, хыстирға килбеҷең ме. А чайғызын ирте часхыдох прай тимнеп алып, аттарын тынандыра, поле чирлерде оттадып аларға, андар сыхлапчалар низе. Вот име, аның ох ӱчӱн Пу пойызымны чізе, идегінҷе прай ибіре сиден тут парчаң полтырлар. А пір кізі староста аны сыныхтап одырча. Прайзына аалдағы чонға ӱлестір салғаннар, кемнің хайдаң чіке тутчаң чирі. Анаң андар алдыра сығар салтырлар малды. Ол пойызым идегін чарал. Олар хадарарға кирек чоғыл. Хырының сығара име оттап чӧрчелер кӱнде. А тус салҷаң чир, от местозын пілбинчем, піди арах полҷаң даа. Сиденнер идіп ал, тестезіп ох, пеер индір, иирде суғарғылап ал. Маллар постары анда парлапчаң, хыста ӱгрен парған маллар. Суунаң хыйға Стёпка, Мынагаш Стёпка, ол этнограф, пеер килгенде, аны ӱнетін хығыр килтірлер. Уже чирлер ӱсті прай пластик пар ит. Муниципалитетте иирге, Пётр Первыйдың тустарына сығара чыылған документтерді кӧргілеп, анаң землемер кізі прай чахсы пілген полбас пізе. Тігі чир алдыра нандыра салтыр, пыдырахтағы кізілернің чирлерін чізе, тас пазына читіре. Казактарға ікі сағол чарым пирзе, тадар кізілерге пір ле сағол пирчең осхастар. Чирді, иди узаконенный ханның указы хоостыра. А сағол пір хати тігі сарынзар, ибіре хыраны тартпах килзе, сағол тіҷең полтырлар. Анаң ікінҷі круг килзе, ікі сағол пол парчаң зе. Вот пір сағол тадар кізее пирілзе, казакка ікі сағол чарым пирілзе, чирдең аннаңар пирілді, иди хыстырған полбастар зе. Іди аал суғ хаста даа тайға саринзар сӧліп парыбысхан полған. Аннаңар пу ибіркі пірее чирлер мында от, хыра тоғынған кізілер аттарынаң адалғылап парғаннар. Яшка холы, Татип хамағы, Апанай холы паза даа пасха аттар. Хазых турбаан чирдең пасха чир алдыра кӧзітчең полтырлар. Хамнарнаң чӧптезіп алып. Пу Татип хамағында ал полза. Абған узарында, арпы тустарында пу Хызыл Хара суғдаң сыххан Чебочаковтардаң чарылған Тутип кізі полтыр. Чебочаков Тутип. Палалар хазых ӧскірбинченнең ары, олар хамнар ох чӧптерінең пеер суғ кизеге чоохтаптыр. Суғ кизеге паза айланмин, наа чирзер парып чӧптеге. А Чебочаковтар пастағызын пеер пыдырах сары килгенін пілген осхастар. Аннаңар пеер киліп алып, харындастары мында чуртаан, пу Тутип хамағы тіпчең чирдің пилтірінде пастағызын анда кит, анаң соонаң тураҷах киртіп, име, чуртаптыр. Ол палалар хазых ӧскірбинче тіп, име, абған кизіп алып, ӱнеттең. Анаң соонаң даа ол чуртаан чирінзер нандыра парарға чаратпааннар. Соонаң ӱр алдында апчах чоохтаптыр. Килгенібіс пу чирге, тик чирге нимес, хайди полза пала ӧскір полды, име, ікі пе ӱс палалы, ол иргі чирінде, арпы чирінде хырып партырлар олар. Анаң пеер ле килгенде, Шурка именең іҷелерін ӧскіріп алтырлар. Улуғларының чооғынаң паза Иван Егорович аны кічігде пос хараанаң кӧрген полтыр, пу чирдегі суғ теербіні ырах сабланҷаң одыр. Тее, тігде теербін полбады пісте. Суғ теербіні полған. Анда пастап Рамас Чебочаков, мин пілерде, мельник полған. Аның соонда Улька Чебочаков харындазы ох. Анаң пу хустааларның прайлары пеер алдыра хаңалығ чӧрҷең полғаннар, он тартыраған. Анда хара кӱнӧрте кӱлдіреп ле турҷаң полғаннар. И прай пу тигілектерін, тадырастарын, малтымаң постары чазап, анда тигілектер итлеп алып тоғынҷаң полғаннар. А тедігі тағ тӱзінҷе чартыларнаң пузин полар канава идіп ал. Ол канаваҷа суғ ахча, анаң тігі ол калоша тіҷең полғаннар тигілектерін. ағаа суғ ахча. Ол толғап одырча, тігі ол тарчын тимірлерді толғап одырча. Пір хати азахмаң піди пас кӧргем, а ол чыллармаң ахчаң суғ айғыдаң даа, пустаң даа чылбыраң иді. Ол чартыларда иді. Андағ, мынай чылбыраң ит салтыр, ещё тӱбінде хоза торбас полған, наверное. Піди турыбысхам, тайыс пузина полар. Мині андары чылтыр парыбысхан, анаң, ну да, кізі хаба, андары турза, тігзер калошазар кире тарт парадыр, хорыхтыр салғаннар, паза чағын паспаан. Ол деревня тоғынчатхан мағат тіпчем. Эй, име. Электрический деревня тігі хаялар тӱзінде, ибігде ит салған полғаннар. А всё равно пеер килҷең полғаннар. Андағы орыннаң тибі, мындағы орыннаң лучше мағат. Чон айматтап килҷең полған. Ол теербін турған чирні сағам таап аларға сидік. Прай ла ағастар ӧскілеп парғаннар. Хайдаң чіке полды, ортым чоохтап таа полбинчам, пу парған канава пыдырах сар алдыра хоза ахчаң, холнаң хасхан канава полған. А теербін чир алдыра пу чартылардаң иткен мындағ кӧлбе чілеп ахчатхан. Анызын позым кӧргем. Тамахты урҷаң чирде, сағызым ам даа чӧрче. Ол пуғдайды уғҷы тарчыны, име, ікі тас піди пірдее ӱстӱнде удура піди айланҷаң полғаннар. Анаң халған нимені прай ағастаң чазап алып, мельниктер постары идіп алҷаң полғаннар. 50 чыл ирт парғанда, 55 чыл тустарында тоғынған ох полҷаң даа. Ол кізілер прай ибіркі аалдаң анда хаңалар тол парҷаң полған. А тураҷах турған мының хыринда хайди даа. Ол тамахтар тарт киліп алып, очередь занимать пол салчалар. А суткамаң хадарҷаң полғаннар. Анаң тігі мельниктерге тоғыс ӱчӱн хайди тӧленерін пілбинчем, только пір ле хати хайди даа сағызыма кірче. Ол син тамах ағылған. А ол син оны читіре урбин, мельник теербен ӱлӱзі тіп име артысчатханнары сағызыма кірче. А ӱзӱгі чох. Оны салып ла, салып ла, тур, хара кӱнӧртезінең. Сезоннаң ох полбаҷаң мин. Ол ойнағы даа кил парҷаң полғабыс. Пістің харындас кізілер апчахтар тоғынған. 50 чыллар тустарында ол мының Пыдырахнаң Ивігдің аразында плотина иткеннер. Ол Толғордаң сығара арғы сарында электростанция, идӧк канава хасхан оңдайынаң, анда теербен пол парған, электричествомаң тартчаң теербен. Анаң андар чӧрерге пастабысханнар. Вот пістің Ус-Чӧлдең, Тӧӧдең туған кізілер аалдап килгеннері сағызыма кірче. Пірдее чирде электричество, свет чоғыл. А пістің мында Ивігде, Центральныйда, паза Пыдырахта чарыпча. Асхыр хакас чииттерінің халых пірігізін сағам тиксі Россияда паза хырых озаринда таныпчалар. Пірігістегі оол-хыстар аймах синде иртірілчеткен чииттернің форумнарында, фестивальларында, марығларында удаа араласчалар. Сағамғы туста оларның ідӧк улуғ чорыхха тимненіс парча. Аннаңар тиестігі чоохтазығда кӧріңер. Ол чоохтазығны апарча пістің хабарҷы Наталья Тахтаракова. Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілерібіс, пӱӱн пістің студияда аалҷы полча Асхыр хакас чииттерінің пірігізінің тӧстегҷізі паза устағҷызы Айла Тюндешева. Айла, сірер чииттерібістең уғаа алғым тоғыс апарчазар. Оларның чайаачыларын, ӧткіннерін азып паза ідӧк чииттерні хазых чуртасха тартчазар. Аймах оңдайлар пастыра ідӧк, оңдай ла полза, аймах синде иртірілчеткен фестивальларда, марығларда, форумнарда араластырчазар. Сағамғы туста сірер ідӧк улуғ чорыхха тимненіс апарчазар. Аннаңар чарыт пиріңер. Пастағы хатап нимес, піс араластыбыс, ыстыбыс пістің спортсменнерді, кӱресчілерді. Пу улуғ марығ, хайда парча кӱстіг кӱресчілер чыылыс турлар. Тооза чирдең кел турлар. Ол Турцияда, Хатай чирде иртіріл тур, хайда иң пастағы Олимпийский ойыннар анда полғаннар. Вот анда улуғ тарханнаң ол орын. И анда полар 10-ҷы чоннар аразындағы кубок кӱрестең. Вот, піс пу майда иртірібіскебіс пастағы хатап, 31 майда ирткен пастағы хатап, чииттер, ну, кӱресчілерді хығырыбысхабыс пу марығтарда аралазарға. Пастағы орын кем ол албаған кӱресчілердең, піс оларды, пис кізіні, ыстыбыс Турцияға. Вот, и амох олар тимнен турлар, тоғын турлар, ну, харас турлар, чтобы тадар чирді уғаа яхсы кӧзіт пирерге. Ну, ізенербістер, я, чиңістерге чидерлер пістің спортсменнер. Паза сірер тиксі республикаҷа, я, чииттерні піріктіріп, чиит пайрам ӱнетін оларға иртірчезер. Че ол ноға-да чыл сай иртірілбин парча. Пӱӱлгі 2019 чылда ол пайрам иртірілер бе? Улуғ сурығ, уғаа яхсы сурығ, пілбинчем, хайди полар, иртірілер бе, таң чох па. Чиит пайрамға кирек, чтобы финансирование полған. Вот, ол чиит пайрам кӧп кізіге кӧңніне кір парған, парча аймахтар пістің аралас турлар, хаҷан піс нинҷе хатап иртірергебіс аны, анҷа хатап толдыра чон киледі. Пу чыл полтыр поларға полбас чиит пайрам, но 2020 чылға піс уже пас сағабыс, ну, чтоб хынтып заявканы, чтобы ол полған. Ті харазабыс пу чыл иртірібізерге, кӧр поларбыс. Кӱс полза, ахча тапсабыс, спонсорларды киректібізге. Ізенербістер, я, пу чиит пайрам хайди-да иртіріл парар сірернің. Я, уғаа піс идӧк хынтыбыс пістің хаҷанғы пурунғы ойыннарды, тадар ойыннарды, хаҷан пістің чалар пубалар ойнааннар. Оларды кирек ундутпасха, оларды кирек олама кӧдірерге, кічіҷек чииттер пілзіннер. Аның ӱчӱн піс харазабыс иртір саларға. Тиксі алза, 2019 чыл сірерге хайди иртче, ниме сірерні ӧріндірче, паза турғысхан пӧгіннерің прай толдыр полчазар ба, толдыр поларзар ба? Аннаңар кӧп ниме сӧлес пиріңер. Ну, 2019 чыл пістің андағ яхсы чыл сых парған. Піс пастағы хатап пістің иртібіскен андағ улуғ Россиядағы чыылыс тадар чииттердің, хакас чииттердің курултай. Пастағы хатап аны иртіргебіс. Пу иң улуғ пӧгін, ол чыылыста піс чииттердең кӧдіргебіс сурығларды, хайдағ амох ағыр турлар, имедең, хайдағ оңдайлар пар чииттердің. Ол сурығларды піс кӧдіргебіс паза чоохтаабыс оларды. Вот, и пу иң улуғ пӧгін, хайдағ піс ит сағабыс пу чылда. Паза піс аҷыбысхабыс ӱгредеге, амох парчалар кӧбізі, ну, кӧбізі даже нимес, парча кізілер интернетте. И пістің YouTube канал аҷыбысхабыс, «Асхыр». Анда піс ӱгреттібіс кізілерді, кем ол хынтыр ӱгрет саларға тадар тілді, ну, кӧмес пасхайарах методикадаң, хайдағ піс кӧртібіс. Вот мин тюрк тілі дее ӱгрет сағам пу методикадаң. И вот піс кізілерді хынтыбыс андағ ох ӱгредеге. Паза тілбестіргебіс, ну, тизерді тілбестіргебіс, «Мстители». Вот, кӧп кізі кӧр парғаннар. Вот, ол тоозы пу фильмні, пілбинчем, арарах тілбестір саларға. Ну, харазабыс, кӱстенебіс. Тіде. Кӱстенебіс. Ну, тіл сурии пістің хаҷан даа ол иң не ағырсымнығ сурығларның пірсі полча. Ол хыстар пістің чахсы тіл пілбинчеткен, сірер ӱнетін курстар пастыра, піди, тоғыс апарған полғазар, ол сарин че хайди апарылча ба ол сарин? Ну, амох піс чайғыда пістің Мария Лукина апарады, ол ӱгрен тур ӱгретчіге тадар тілдің. А вот и ол амох парыбысхан тоғын, ну, лагерьде полған, анаң где-то вот позының киректер пар кізінің идӧк. Вот хаҷан тоозыл парза, піс сағын тупс, анаң уже пастабызабыс, вот хаҷан ӱгренерге пастаза, парчалар, килерлер студенттер, анда пастибыс пазох пу уроктарды апарарға. Наа ӱгредіг чылы пасталарынаң, аалларнаң, я, аймахтарнаң чиит оол-хыстар ӱгредіг аларға килерлер, оларныға оңдай поларох ниме, сірерзер киліп, я, пу «Асхыр» чииттер пірігізінде аралазып, хайдағ-да тоғыстар апарарға. Сынап оларның андағ кӧңнілері полза, хайдар айланарға оларға? Андағ чииттерге. Пістің ВКонтакте пар, Инстаграмда піс пар, «Асхыр». Вот, и пассыннар піске. Піс чыылыс тупс сарсых кӱн сайын. Амох хаҷан-да вот кафеларда чыылысхабыс. Но піске пирібіскеннер хайдағ-да тусха орын. Амох пілбинчебіс, если піске ол орын всё-таки пирзе, піс пас салабыс. Но мин сағынчам, піс кіріс пістің группаларға и пазыс. Піс парчаларды сахтап тупс соғат. Ну, чтобы олар идӧк араласханнар, кӧп кізі идӧк кӧрзіннер, тадар чииттер аразына кірзіннер, кӧрзіннер, хайдағ сағыстаң піс тоғын тупс, ниме ол піс хын тупс, хайдағ пістің пӧгіннер пар, хайдағ пістің проекттер пар. Полтыр поларға постарының ниме ол чоохтирлар. Вот піс піди хын тупс, хада иделіс, идӧк уғаа яхсы полар. Вот, ну, пістің уже пар ниме ол, хайдағ курс піс парадыбыс. Вот ол, если олар килзелер и піске яхсы хабазарлар, полар уғаа яхсы. А наа проекттер че пу 2019 чылда кирілген, кирілерлер бе сірернің? Я, піс хын тупс пазох, вот, пістің «Сӱткӱл» журнал пастағы сыххан, анаң ікі хатап аны сығарғабыс. Вот, и амох піс хын тупс, чтобы анда піс пасхабыс тадар тілдең, хазах тілдең, но кӧбірек пістің хакас культураны чоохтабыс, пасхабыс, кӧбізі пілбеен аны. И хайзылары полтырлар пазох позының статьялар. Допустим, Алтайский аймағында, я, анда кемні-де чарир пас саларға. Вот пар сӧбіре, кем ол тадар тілдең солыстыр. Вот аны кирек, оларды кирек кӧдірерге, оларды кирек чоохтирға, вот пістің андағ сӧбірелер пар. И пасхалар, Орджоникидзевский районда хаҷан хығырза пістің «Сӱткӱл» журналды, олар кӧрзелер, чоохтирлар, хайдағ яхсы кӧзідім. И піс идӧк хын тупс. Вот, ну, чтобы иди хайди-да полған. Кем хабасча сірерге ол журналны сығарарға? Позының кӱске піс аны иткебіс. Рекламодательлер піске яхсы хабасханнар. Вот, аның ӱчӱн піс пу идӧк иди чох тоғынабыс. Чайаачы чииттерібіске оңдайлар азылчалар, я, хоза постарының анда устарын, чайаачыларын кӧзіт пирерге пу журналды сығарарында. Паза піс хын тупс кӧбірек ит саларға YouTube канал позыбыстың «Асхырдың». Хайда анда чоохтирға, ӱгредерге тадар тілге, хайдағ-да мультфильмнерді тілбестирерге тадар тілге. Чтобы олар, ну, может, узун нимес, кӧмес, хысхаҷах, но пілзіннер, кӧрзіннер, кем ол хын тур. Мин сағынчам, кем ол хынза ӱгрет саларға тадар тіл, ол уғаа, ну, хайдағ-да оларға ит саларға условия, чтобы олар хоть хайди-да пастааннар, ӧскеннер тадар тілді. Тиксі республиканың аймахтарынҷа сірер уғаа улуғ тоғыс апарчазар чииттернең. Пу аймахтарда че сірернің андағ ӧнетін пӧліктер я филиаллар тирбіс орыс тілінең, азыл парғаннар. Хайдағ аймахтағы чииттер постарының ӧткіннерін піди кӧзітчелер? Чыылыста, я, кӧп аймах, парча аймахтар килгеннер, ӱрендір саған Таштып аймағы, олар анда пістің чыылысха тимнееннер андағ чииттерді, кем ол тадар тіл піледі, сулустыр тадар тілдең. Вот андағ кӧзідімге кирек парчаларға, мин сағынчам, аймахтарға кӧрерге. Но піс амох пу чайғы идетін чыылыспинчабыс, но пістің аймахтар пар Саяногорскта, уғаа кӱстіг аймах, анда пістің Денис Кичеев устағҷы, и ол анда тадарларды, ну, харастыр чыглиға. Паза Шыро аймағында идӧк уғаа кӱстіг пар чииттер. Вот, Татьяна Субракова Аркадийдаң, анаң Евгений Фрузеров, Соломачев. Вот, олар уғаа кӱстіглер, хабастырлар. кӧмес тее полза, тадарларда, анда олар хайди-да хада, ну, кӱлӱктер тоғын турлар. Паза Асхыс аймағында, анда, ну, ниме ол чоохтиғанда, пір пістің иң тоже тадар чииттер кӧбізі андалар. Вот, піс олардаң уғаа пик палғалыс тудыбыс, харастыбыс тудағам. Вот, анаң Пии аймағында анда идӧк, ну, иди пар чииттер. Ну, хайди чоохтирға, піс амох аннар позып чӧрбеебіс, олар піске килгеннер. Алтайский районда идӧк уғаа яхсы чииттер табыл парғаннар. Вот, и наа чылдаң, сентябрьдаң, піс хынтыбыс олардаң хайди пастирға. Чиит пайрам иртірзебіс, олар позында аймағында иртсіннер, отборочный. Анаң олар килзіннер піске. Ну, иң яхсы иди. Паза хайдағ-да ӱгредерге тадар тілді. Идӧк олар, чтоб позында ӱгреткеннер аймахта тадар тілге. Вот, ну, пар сағыстар, хайдағ піс хынтыбыс, хайди олардаң тоғынабыс. Вот, иди. Ну, анзы уғаа чахсы, а мынаң мындар че пу чыл тоозылғанҷа улуғ иртірлер мероприятиелер кӧрілче бе? Я, Чиит пайрамнаң пасха. Чиит пайрамнаң пасха, ну вот амох піс апарыбыза, піс тек араластыбыс, ещё 4 сентябрьда полар. Тадар тіл, именно кӱн, тадар тілдің кӱні. Ана піс араластыбыс чииттердең. Ну, их чоохтаптыбыс, что пасчалар килгеннер. Анаң 10 августта, вот амох, полар «Алтын ас» Казановкада. Вот пістең ар хығырыбысханнар, идӧк парча чииттерді хығыртыбыс, аннар кӧр ползыннар тадар культураны, хайди талған ит турлар, піл ползыннар. Идӧк аннар парчаларды хығыртыбыс. И амох 2019 чылға теере тоозы пістің вот пу проекттер хайдағ піс сағыста пар. Олар вот Чиит пайрамны чоохтибыс анаң арах, хайди пістің иртірер. Паза тадар тілді ӱгредерге идӧк піс тоғынабыс пу сағынаң. И, ну, YouTube канал пістің тоғынар. Тоғыстарың підӧк ле сірернің тӱзімніг апарылзын, турғысхан пӧгіннерің прай толзыннар. Пӱӱнгі чоохтазығ-тоғазығ ӱчӱн піс сірерге улуғ-улуғ алғызыбыс читірчебіс. Мин дее алғыс, улуғ алғыс сірерге. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.